Neli nanglitum aphan Jisu alamjir kethanji ninghang. Lake Bible pen ke-enpon ahokpet alamjirlo. Arnam ke inutpet. Alangli ke aphrang pen ta do lapen kaike ta doverji. Alangli ke kadokave ason an kepinchong abanglo. Arni chiklo, thengpi thengso, inglong langroi, vo lapen pi atum heihei. La kadokave ason an Arnam si pinchonglo. Kechengsi amonit Adam lapen arloso Eve aphanta Arnam si pinchonglo. Lapen alangli latum aphan chinghonpiklo. Bonta arnisi latum Arnam abirudhe thurlo. Lapen latum aning kematha hingnodaklo. Ilitum kadokave ta Adam lapen Eve aso asu atumlo. Latum asonsi ilitum ta Arnam along pen sui-etlo. Ilitum kethan pachobailo, chonghulo, chebohonglo, methang aning kehang pensi plengsetlo, ini chepathelo, lapen lang un-elo. Ilitum angbong batu ta dhoromipet abang avedetlo, inutnat ta ave. Thidet aphi, ilitum Arnam akangsai phoji, meherang along chut chepin akesung phonangji. Bonta Arnam ilitum aphan non anta nangchinghonpiklang. Alangli asopo inutpet Jisu Khristo aphan nangtoisi, ilitum apap do-an pen epejoklo. Lapen kephere meme akesungpik ameherang pen epejoklo. Jisu ningkan 2000 aphrang ahutsi Israel adet inut kangthir-et animsopi Mary pen ajok amahang nangtheklo. Jisu arta ningkan 30 ahut alangli abangphutin aphan sining arat alamjir kethanji barlo. Alangli pulo, "Nangpap pen ning cherui ra, birta keme alam dengnon." Jisu amek kave, ano kangthong, si-i akeso, kengkok, lapen kaprek kaprek akeso atum aphan pemelo. Alangli lang athak ta akeng damlo, tomon thepi pehamlo, lapen alangli asangho atum aphan lang kejang nangji pen pejoklo. Jisu penang an bang meme akam klemlo, lapen ongdung amonit atum alangli ke ahok Arnam asopo lo pu kroilo. Bonta det keja atum Jisu aphan langseletpiklo. Latum Jisu aphan nepcheklo. Lapen alangliphan kangsaipi adim anponsi kechokche adai boklo. Sepahi atum Jisu aphan thengchoklo. Lapen aduk inghoipiklo. Lapen latum alangliphan ari lapen akeng along gojar saksi thengparpan athak pejangremlo. Alangli ilitum aphan chinghonpik. Jisu kithi podokdok ahut ardomsi pulo, "Po, latum aphan diya tha, atheke latum kopisi klemlo ma, latum chinine." Arnam lamchak chebisi pulo, mane abang jongsi amethang apap pen apot diya chohanglote, lapen Jisu ke kapejok abanglo pule kroilote, alangliphan diyadetji, lapen alangli sining hemreng me dunlongji. Jisu thidet aphi, latum alangli bang arpum thiri arlo bidamlo. Bonta nithom arni ahut alangli rengthusi thurthulo. Halabangso arni alangli risangho atum ihum ahem along chingrumpetsi dolo. Jisu menmensi latum aphan cheklanglo. Latum pherepiklo. Bonta Jisu latum aphan ari lapen akeng along gojar kesak amek chepaklanglo. Ansi asangho atum lake Jisu lo pu chinilo. Jisu kithi pen thurdet aphi, alangli pirthe athak ni 40 an asangho atum along dodunlo. Ni 40 aphi, Jisu asangho atum aphan inglong athak ponsi, latum aphan hukum pilo. Pirthe adang an damra, abangphutin aphan nelam than-amnon. Nephan kekroi abang aling jokji, lapen sining dunlongji. Bonta kekroikredet atum an aphan ingsaidetpo, lapen meherang alongsi toi-etpo. Lapen asangho atum alangliphan kelang phrongbom un ahut, Jisu aphan sining asong rungpondetlo. Jisu kereng-etlang, lapen non alangli sining asongsi dolo. Bonta alangli puthot vangthu daprangji pusi chechaklo. Alangli ke recho atum arecho asonsi tekala atum pen pen sining pen vangthuji. Halabangso kethedung lapen kaphere memepik arni ilitum kadokave Jisu akangsai anghoi angno arjap krongji. Lahenlo pirthe kejutlo. Jisu aphan kekroikredet atum kopu-an akesung chechak nangpo. Latum apap haihai pen apot pesungpo. Latum aphan akai apar akai anta kemep un-epin me atalo along varchuipo. Jisu Arnam asopo lasonsi pulo, meherang kedam atovar ke ajam the-o lapen joike. Lapen ajam kethe atovar atheke meherang anat kedun atum do-o. Sining kedun atovar ke bihek lapen chingkinret. Labangso atovar kedun atum ongparpe. Bonta Jisu aphan kekroi atum kopu-an manghumemeji. Pap kadiya kelongtang atum an. Latum kejut un-e akai apar akai anta latum Arnam along siningsi dodunji. Hadak keso kesung kachiru mate kethi avedetji. Akai apar akai anta ning arong plengsetji. Lake Jisu akai alam lo. La alamthe tin ta ahokpetlo. Kanghon pen Jisu aphan kroitha, nangli jokta kejut un-epin achethe kelongji lapen sining hemreng me kelutdun longji aphan. Jisu pulo, ne henlo tovar, ahok lapen chethe. Ne pen pete baduta Po along vang un-e.